Қарағанды қаласының тұрғыны Лейла Эйубова үшемді дүниеге келді. Сәбилер уақытынан бұрын туған мен жағдайлары жақсы дейді дәрігерлер. Әрқайсының салмағы 2,5 келіден. Үшемнің екеуі қыз бола, біреуі ұл. Есімдері Мелике, Мухаммадам, Сабыр. Балалар мазалы, үшеуінде бағып-бағып үлгеремін дейді батырана. Айта кету керек, Лейла Эйубова бұған дейінде 3 баланы өмірге әкелген. Сөйтіп ол небәрі 31 жасында 6 баланың анасы атанып отыр. Балдардың жағдайлары жақсы. Екі апта болып жатқанымызға. Вес қосты, все нормально. Бәріміз шоке бөле, қуандық. Дух комнатына квартирамыз бар. Сол 6 баламен сояқты қалай сиятымызды білмеймін.